Rajesh Tripura mungwi khoroksa takhuk, bo malkhung paithani o bini bayap, bini khachuksa bayapni mung riwi o malkhungno paimani. Phiya ba borok tamo jani wnglaiwi mungsaswk samungrogo phano borok kok banglaiwi chalai thanglaikha. Yagulo o malkhungno seklaiwi kok banglainani nangkha, walainani nangkha. Obo hai kheno walaimang borok sal kwdwkma romwi chal thanglaijak. Tei o garino segwi nini se ani se hinwi kok banglaijak. Thangnai sal kisa swkang chini khorang haba nok bwskango kheno o malkhung eba o garino hor kuthuk jorao o mung riwi pairijaknai takhuk. Bini mung wngkha Torun Kanti Debbarma. O takhuk o malkhungno nugwi ani malkhung oro se bwla sabo khogwi tubukha. Kwmajak hinwi police rokno ringwi bo romri rohorkha, chini khorang haba nok bwskango khe mano hinwi tei mung aro achai phaijak chini khorangni editor takhuk Ranjit Debbarmani. Bo se o garino khok kana, bini o haba nok bwskango mano. Hai hinwi mung kawi hor kuthuk jorao no kwbangma koktwma thumnairokno sahorkha, yagulo kok. Rajesh Tripura mungwi khoroksa takhuk, bo malkhung paithani o bini bayap, bini khachuksa bayapni mung riwi o malkhungno paimani. Phiya ba borok tamo jani wnglaiwi mungsaswk samungrogo phano borok kok banglaiwi chalai thanglaikha. Yagulo o malkhungno seklaiwi kok banglainani nangkha, walainani nangkha. Obo hai kheno walaimang borok sal kwdwkma romwi chal thanglaijak. Tei o garino segwi nini se ani se hinwi kok banglaijak. Thangnai sal kisa swkang chini khorang haba nok bwskango kheno o malkhung eba o garino hor kuthuk jorao o mung riwi pairijaknai takhuk. Bini mung wngkha Torun Kanti Debbarma. O takhuk o malkhungno nugwi ani malkhung oro se bwla sabo khogwi tubukha. Kwmajak hinwi police rokno ringwi bo romri rohorkha, chini khorang haba nok bwskango khe mano hinwi tei mung aro achai phaijak chini khorangni editor takhuk Ranjit Debbarmani. Bo se o garino khok kana, bini o haba nok bwskango mano. Hai hinwi mung kawi hor kuthuk jorao no kwbangma koktwma thumnairokno sahorkha, yagulo koktwma thumnairok thangkha. Phiya ba jorao takhuk Ranjitni mungsa mung kwrwi bini mung berjakya. O malkhung kwmamano kitingwino ereng ereng takhuk Ranjit Debbarmani mung narjakmani bagwi, bini mung khujakmani bagwi tini koktwma thumnairokni bisingo bo kok banglaina nangkha, mwkhang song walai song wnglainani nangkha. Obo hai patimung patilaijak. O garino twiwino takhuk Torun Kanti Debbarma miya lai thangnai salo tei o patimungno sukrubwi bo sakha o malkhung saboni rok hinwi. Abono nugwi tongmanjakliya tini teisa haino hai takhuk Rajesh Tripura. Bo teisa patimungno twino sukrubwi sakha miya je Torun Kanti Debbarma bo tamo sakha, bini abono joto kok phirokmung rikha. Kubui kubui o patimungno twi bo sai khwnarikha o gari saboni, o malkhung saboni. Malkhung ang ani bayap bini mung riwi paithani, ani tamo chaya tong? Bahai khe bini mung ri paima bini gari wngthanani. Bo joto mangpili rok phunukha takhuk Rajesh Tripura tei takhuk Torun Kanti Debbarma, borok chini Tiprasa bosongni no mung gwnang kuchuk kolok kotor hinwi sinijagwi tongo. Borokni kotor kotor company factory rok tongbaio. Phaidi, chwng takhuk Rajesh ni khuktwi kisa kok khwnai nailaiano, bo tamo sakha. Phung kaham jotono. Puilano tini oro phai sokpainai joto media person rokno ang lamsogo hambai yapharo chini Hambai group ni torophwi. Tini chwng press meet o ma phaimani karon wngkha kaisano. Kokti salo chwng even ek mas dhoriya kaisa matter nugwi tongo. Prothom news o phaikha koti taka niye Hambai group hawa hwnwi. Kaisa news o phaikha chikon tete khai protibadi kolomo. After that ang obo oro Torun Kanti Debbarma ar ani kahini swijak o jaga o. Ang Torun Kanti Debbarma no phone khaikha. Are, nwng bai to ang siring siring khai se kaklaio. Hwnkhe goselai se kaklaio. Hwnkhe nwng le tamo compromise wnglai se kaklaio. Compromise wngmani bo chini oro letter tongo, bank o chwng wngmani, ei je norok naidi. Omporo bo bai tamo condition o compromise wngwi kaklaimani chwng pura oro swijak tongo, evidence o. Hwnkhe kaklaimani ulo khe bo tei kisa tamo khaikha. Ani mungwi ang gari khogoro hwnwi allegation thepao. O gari ani se hwnkhe ang le bahai khe bini gari khokha? Obo bo question phaio. Number one, Bo miya press meet khaikha kaisa. Press meet ang bono kaisa kok omo muchungo, bono kiphilna muchungo. Bo saka je down money rimani bai, installment rimani bai gari malik wngya. Ha, kubuino. Nwng soino sao gari rimani wngya, but oro kaisa bo bai jokhon chwng gari o gari rok pailai, gari thaisani kok ya, oro charta gari tongo total. Mal gari tinta, total pasta gari tongmani kaisa gari ang bag ri rikha company no. Bo bai relation hamya wngwi bo belai abo chaitogo hwnwi, abo khai hwnwi, sitogo hwnwi ano onek kosto rw hwnwi ang kaisa gari company no bag ri rikha. Tei tinta truck ar XCV thaisa bini mungwi tongmani. Last o jokhon bo bai kereng kaham tonglai phuru chwng mila misa wngwi pailaimani. Tabuk kok tisalo tam phaikha bo bai chwng compromise wnglaimani. Bo mal gari no nanai, puro kisti je chini loan tongnai, chwng khoroknwi mili je loan nalaimani, obono bo sunai hinwi saka. Sunai hinwi bo gari rok tlang thangkha. Kok tisalo teisa bo, teisa no XUV ani bondogo kwlaikha. Ang bobo saimano, down money no ang rwo, mung simi se bini installment bo ang rwo. Nok nakhe ani thani statement to ang no media person no jotono statement ri rikha. Ar tei kaisa khai bo o jaga o je kok samani tei kaisa je o gari Ranjit Debbarma use khaio hwnwi chini khorangni malik. Ang Ranjit Debbarma bai ang omo hai khe relation kwswi kwrwi, ang le tani ani gari bono rinai ba. Ang Ranjit Debbarma tani ani gari rinai, ang kana bagwi se paio, ar kuno din bo challenge khaio je IT cell o check khai khe sai manai hwnwi. Check khaibo nai di no media person rok joto tongo, oro dophani sinai rok kwrwng rok teibo tongo. Kuno din de ani gari o press ni, tani press ni thepajaknai tong ba? Oro press ni, ang press je bwle ang tani press ni thepanai. Tei kaisa khai bo tei kaisa onek kwbangma allegation thepaka koti koti rang ni hinwi. Are baba re, nini mungwi gari hwnkhe nwng no installment sunai bwle, oro Rajesh Tripura tamo gari bo, gari tamo ani yago deba? Gari nwng cash khai tlang thangkha. Ang simani mote hwnkhe bo onek jaga o due tongo, buino rithai rijakya, check ri tonjak, ano bo ri tonjak bo check rok. Ang manthai tanthai no hisab khailai jokhon kaklai phuru bo ano check rok bo ri tonjak. Even obo simiya teibo kwbangma allegation tongo, ang one by one jotono tini sai khwna rinai, tamo laibuma tong bo bai, kwbwi laibuma. Ang bo hai tatal saimaya. Tei kaisa khe bo, boni je tabuk sorang jati rok je bini news obo khaimani, miya je ang nukha, belai no dukhu mankha ang o kok rok no sawi. As a family member hai kheno tonglaimani bo bai. Bo saka ani nogo chao thang, chao nwnglaio. Baksa family hai khe se tonglai ba. Ang baso khe bises khe khe bini mungwi, even bini mungwi gari pai se ang kaisa agreement se khaijak ya, aswk khe believe tonglaimani. Ang bini mungwi gari maio, ang bini mungwi down money rwo. Ani thani statement sa tongo, ang joto media no ready bai kha je gari down money rimani, gari body swnamani porjonto poisa ani account ni se ang transfer khaio. Even ani A to Z, ani satta company tongo, Hambai Group Transport hoite start khai, Hambai Group ke, o, piyaj, rosun, alu hoite start khai, Hambai Group ni main account ni porjonto bo satta check bini yago. Obono bo misuse khaikha, oboni bagwi chwng case bo rikha. Chwng obono kisa phunuklainai je case rimani twiwi. Omo khe thangnai 25/5/2022 o chwng kaisa Bodhonnagar PS o bini bagwi, bini mungwi case khaikha. Ma khaikha chwng baidho wngwi. Tamoni hwnkhe bo one by one, one check bini yago bo jono kiphilwi ridi hwnkhe bo kiphilwi riya. Emonki office ni system tin charta botlang thangkha. Je jaga chini pura customer ni data, chini profile, chini samung, chini bwskangni plan, tamo company ni everything tongmani. Bo sao Hambai Group bai boni kuno kereng kwrwi hinwi. Hambai Group bai kereng kwrwi no bini, bo Hambai Group ni kuno ya, but Hambai Group o ang jokhon out of station tongo, bono kisa naidi hinwi as a faith, good faith, ang bono naidi hinwi hinmani. Bo naidi o jaga o, bo as a vice chairman hinwi duplicate kagoj swnamwi, bo public ni abo khaikha chini onek jaga ni rang tisakha, like nini bank ni project tongo, chini agri project, o jaga rok ni rang tisakha. Bo tabuk Punjab National Bank and Gramin Bank o search khaikhe o mannai, abo tabuk police inquiry khai tongo. Ang sayangwi tongmani, karon ang Songbidan no bisas khaio. Songbidan se bai thangnai, raida bai se thangnai. Songbidan ni upor o chwng kunu kebo ya. Oboni bagwi ang ekdom media ni bwskango thangyangwi tongmani. But bo again and again, again and again allegation thepai tongkha. Chini company ni reputation zero wngwi tongkha bini karone. Ang Case bo khaiyawi obono problem solve khaina nai manse. Tei kaisa khai ei je 10 lakh allegation tamani thangnai chini kaisa Manipur ni cement ni customer bo, bono chwngno check rikha 25/3/2022 ni, but bo tamo khaikha 13/3/2022 o bo kaisa fake o company ni certificate abo chithi swnamwi bank manager no rikha. Norok bank manager ni oro bo clarification nai mano, bo bo sanai. Hingkhe ang bank manager no swngmani, nwng bo basic o payment khaikha, hingkhe bank manager ano bo yapharo. Bank manager sano yapharo. Hingkhe ang tamo sasinai, hingkhe bo tamo khaikha o rang no ani company ni account o dakha, jehetu company ni check ba, bo naidi one by one bini account o transfer khaina kha, and bini bihik P Jansi Sribani hwnwi bini bihik ni account o bo transfer khaina kha. Ar tei kaisa khai o check je ang rimani bini staff, gas agency staff Bikram Debbarma hwnwi tongo, bo receive khai tlango. Norok jotono naiman naidi. Bikram Debbarma ani office o phaiwi o check no ang bono receive khai rohorkha, ang saka chini account department o da Torun no ridi, bo jate time to time check lagogwi rithung and mal disburse wngthung hwnwi. Karon chini rang phaiya hwnkhe company kunudin mal disburse khaiya. Obono twi ang obo to FIR khaikha, police naitugwi tongo obono, kubui tamo, chini thani evidence se tongo. Hingkhe ani kok khai,